Nou fine demann aou poukoi toultan ou lé okipé. Toultan néna in afèr pou fé. Néna in traka pou rézoud. Ou lé toultan okipé, koi. É in moun okipé, sé in moun li vé trouvé in afèr, trouvé in solision, li rod pou sort son léspri de léfèrvésans ke li lé dedan. Parske néna in afèr i akapar aou. Donk ou lé okipé. Ou lé okipé avèk lé zafèr i akapar aou. É sé zafèr-la, sé tout sak ou vé. Tout sak ou la poin. Donk ou lé trakasé parske ou la poin. É parske ou vé avoir. É ou vé avoir parske tout la bann la di aou, sé inportan d'avoir. Donk nou rod toultan in afèr pou avoir. É kan nou néna lé zafèr, nou lé zamé satisfé. Nou rod ankor. Donk nou pas tout nout vi a rodé in afèr pou konsol anou de se vi ke néna la é ki anport aou a vouloir mèt kékshoz d'ot an plas. Mé ou koné ke na poin, piske ou rod toultan. É sa, sé in aktivité vèn. Donk lokipasion, le strès, la trakasri, tout sé zafèr ke nou fé toultan pou pouvoir soi-dizan avoir in solision, sé in kèt san fin, i arèt zamé. Donk, mi anons pa in tanpèt. Nou koné tous koman i fo fé sa. É nou fé tousa, nou tout. Parske sé sak nou koné. Sé konmsa k'ou la été édiké, la di aou, i fo réisir, i fo gingn in afèr, i fo trouvé in solision pou ke ou na pi de traka. Donk, out tèt lé abitié a èt okipé. Mé le problèm, sé ke li lé okipé toultan. É ou koné pa kosa i vé dir la pé, la kiétid, in moman de répi a tout sak ou rod. Na poin. Donk, la plipar d'ant nou, kosa nou fé ? Bin, nou fabrik in ti mond idéal dan nout tèt. É nou di, bin, sa, se sra bien, va konsol amoin. Mé an fèt, se ti mond idéal la, ou rod ali osi, parske li égzis pa. Donk, ou lé dan in sèrk visié de trakasri pou trouv in afèr i égzis pa. La vi, sé pa in traka, ou koné. Mé kom nou lé abitié a trakasé, nou koné pa kosa i vé dir la pé, la joi, la kiétid, in moman ou ou oubli ke néna in afèr pou rodé. Parske ou voi, avèk sèt éfèrvésans ke nou néna de rodé, nou lé tèlman okipé avèk sak sera demin, ke le demin la lé devenu trè inportan pou nou. Mé ou koné, mi anons pa in tanpèt. Demin, mintnan la, i égzis pa. Yèr non pli. Donk, nout tèt fine ariv dan in ot dimansion, in dimansion ki égzis pa, kèlkepar. Sé la dimansion du tan. Donk, nou anvoy nout léspri dan léspoir, é nou sava rod zafèr pou konsol anou. É sa, sé sak ou apèl kominéman la kroiyans, sak nou apèl léspoir, in afèr va vnir, va sov aou. Mé ankor la, sa i égzis pa. Mé ou pé kroir, sé parske ou fé sa tout out vi. Ou rod in afèr pou konsol aou, pou fé an sort ke ou lé kalm, ou viv in pé dan la sérénité. É sèt sérénité-la, lé fabriké, lé pa in afèr natirèl. Sé in afèr ke out léspri la konkokté. Ou la di, néna in afèr lé ékstraordinèr, lé gran, i fo mi sava toush sa. Donk, ankor la, ou lé antrin rod in afèr. É ou atann lé zafèr pou arivé, parske, an fèt, tout demoun i atann. Mé moin, ma di aou, la vi la, na poin. Dan domin, na poin. Dan yèr, na poin. Dan le mintnan, kosa ou néna ? La, mintnan, ou néna, bin, tout out pasé, tout sak ou la véki, bin, ou lé antrin éséy inov sa, pou anvoy sa dan léspoir, pou ke ou néna in zafèr lé agréab. Mé kan ou fé sa, bin, ou lé pa prézan, ou lé antrin d'èt okipé. Ou lé toultan okipé. Okipé avèk sat ou néna dan out tèt. Donk, tout sak ou néna, sé sat ou la apri, ou amenn tèr la, é apré, ou aranz in ti pé é ou anvoy laba, dan léspoir. Sa, sé lokipasion de la plipar d'ant nou sur la planèt. Pétèt na inn dé i fine konprann. É li pé viv sa. Sèt inaktivité, mi vé dir, sèt non-aksion de léspri ki rès dan in kalm serin, ou li rod pa rien. Li la konpri ke na poin rien pou rodé, donk li rod pa. É a se moman-la, ou pé konprann, in léspri konmsa, li lé an pé. É sé sa nou la bezoin de trouvé pou shakinn d'ant nou, parske i a ke sa, na rienk sa mèm, ke i pé èt véki. Otroman, ou pé fé sat ou vé, na poin rien ke i pé èt véki. Tout sak ou vé gagné, sé in afèr ke ou kour dèrièr, donk in ilizion. Parèy, ou mèt in karot si le bout d'in baton, apré ou fé kour le ti lann dèrièr le karot. Li kour mèm, li kour mèm. Sa mèm ou lé. In ti lann, antrinn rod in karot. Li voi le karot, mé li gingn pa trapé. Li voi avèk tout son dézir, avèk son fason de viv. Li voi le karot, mé li gingn pa trapé. Sé pa nou mèm sa ? I rapèl pa ou kisa ou lé. Sa mèm. Ou lé in ti lann, antrinn rod in afèr na poin. É la, mi di aou, arèt rodé. Parske ou va pa gagné. Na poin. Tout sat ou va trouvé, ébin, sa, sé sat ou dézir, sé sat ou vé gagné. É sat ou vé gagné, sé d'van. Lé in afèr ou la konkokté dan out tèt, é apré ou la anvoyé dan léspoir. Rienk sa mèm, néna. Na poin réalité. La réalité, sé in ot zafèr ke ou doi viv ansanm, ke ou doi aksèpté. Parske sé dan la réalité ke ou pé trouv in asiz. Ou pé trouv la in afèr ou la pa bezoin rodé parske ou lé dsi. La vi ke ou néna, sé sa, sé la réalité. É sa, ou la pa bezoin rodé, ou lé dsi, ou lé la. Mé si ou asiz pa ou la-dsi, ébin, tout sak ou va fé va èt in désépsion, insatisfaksion. Parske ou lé toultan antrinn rodé, rodé, rodé pou in pé d'zafèr pou alé myé, pou ke ou san aou myé, parske ou lé toultan insatisfé. Akoz ou kroi néna dan se monn-la tout sort de distraksion pou satisfé anou imédiatman ? Koné in kafé instantané, in shokola instantané, lamour instantané, plézir instantané, tousa. Akoz ? Akoz nou viv konmsa ? Parske nou viv tèlman médiokreman, nou viv dan le vid, nou na poin rien, parske nou lé antrinn rodé toultan, nou lé trakasé pou trouvé. Bin, nou trouv in afèr, i donn anou tout suit la satisfaksion. É kan ou lé konmsa la, bin, ou rod ankor plis de sa, parske, an fèt, sé sa ki donn aou in pé de répi la. Tout suit ou néna. Voilà. Mé tout sé zafèr ke ou néna la, kan ou la trapé, bin, tousa lé éfémèr. Na pi apré. Toultan ou lé antrinn rekomansé pou regagné lé zafèr. É ou rod ankor, ou rod ankor. É tout out vi, sé sa. Ou rod in afèr. Ou lé toultan okipé. É la, nou lété antrinn dir talèr, arèt rodé. Èske ou pé fé sa ? Èske ou pé arété out léspri de réazir avèk tout sak ou shèrsh pou èt an pé ? Zis rès la. Alé pa. Kour pa. Alé pa dan domin. Alé pa dan yèr. Rès la. Rès avèk sat néna. É sat néna, sé la réalité. Mé biensir, ou vé pa voir, parske lé mol, la réalité, lé kri. Donk, ou gingn pa rantré dan la réalité, parske la réalité, ou konpran pa li. Donk, ou rejèt ali. Ou di, sa, sé pa sak mi vé. La réalité, lé in afèr ke pèrsone i vé vréman rant dedan, parske lé tèlman profon ke ou pèrd aou ladan. Donk, out léspri, i rès okipé avèk dot zafèr ke lé pa la réalité. É ou lé okipé avèk koi ? Bin, avèk out lilizion, avèk out dézir de trouvé in vi ki konvien aou, mé la vi ki konvien aou, sé in vi idéal ki égzis pa. I égzis dan out tèt. Aou mèm i fabrik lé zafèr, apré ou kour dèrièr, é apré ou di, mé mi vé ankor plis. Moin la poin asé, moin lé zamé satisfé. Ou koné, mi anons pa in tanpèt, koman nou viv, nou. Nou lé zamé satisfé. Nou na touzour in afèr de myé pou trouvé. Donk, tout la sosiété i donn aou touzour in afèr pou grignoté, koi. In pé de plézir. Lordinatèr, le dernié kri lordinatèr, i vien de sortir. Le dernié ti loto, i vien de sortir. Ou vé sa, ou la ? É pou vouloir sa, kan ou lé okipé avèk tousa, bin, ou lé okipé avèk tout le problèm ke ou la kréé aou. Parske i fo alé travay, i fo alé rod larzan, i fo ke ou lé dan la kapasité pou gingn sa. Donk, ou lé okipé a travay, a kourir dèrièr in afèr ke, a la fin, ou sra pa satisfé. Rien ke ou koné sat i donn aou, sat i promé aou, rien de tousa lé vré. Tousa lé pa vré. Sé in afèr lé pa vré. I fé kroir aou lé vré, mé lé pa vré. É ou kroi ke lé vré. Parske tout la promès de la sosiété la, i di aou fé sa, fé sa. I fo réisir. Kan tu ora réisi, ou va gingn sat ou vé. É sat ou vé, ébin, sé sat ou néna dan out tèt. Donk, toultan, ou lé antrinn kourir, ou lé okipé. Arété, i vé dir ne plus réagir avèk le pansé ou néna. Parske kosa i fé koi ou ? Bin, sé sak ou fabrik. É kisa i fabrik sa ? Bin, sé out pansé, sé out mémoir, i donn aou zafèr pou grignoté, pou imaziné. É donk, ou imazine lé zafèr. É kisa i fé sa ? Ébin, sé tout le pasé ke ou néna, i restitu in afèr ke ou kour dèrièr. Parske yèr, par égzanp, ou lavé bonpé de joi, ou la rankont in moun, ébin, domin, ou vé rankont ali ankor, parske la donn aou de la joi. Donk, out pansé i dikt aou kosa la vi i devré èt. É ou lé antrin kourir dèrièr. Sa vé dir ke ou lé idantifié avèk se pansé-la, é an fèt, ou lé trè okipé avèk le pansé. Mé le pansé, sé pa ou sa. Sé pa ou ditou. Le pansé, sé out pasé. Sé sak na poin. Sé sa lilizion ke ou néna dan out tèt. É la, nou lé antrin dir, arèt kourir, rès la avèk la réalité, avèk sak néna, pa avèk sak na poin. Viv sak néna, é ou va voir ke la, kan out léspri lé kalm, bin, li va dékouvrir in afèr ékstraordinèr. Parske kom out léspri la zamé été kalm, ou la zamé konpri ke sa navé dan la réalité. Parske la réalité, an éfé, la fé pèr aou. Ou la pa voulu. Tout la bann la di aou, non, non, sé pa konmsa, i fo réisir, i fo gagn in afèr. Donk, ou lé tèlman abitié a kourir, a èt okipé, ke kan ou lé pa okipé, bin, i fé pèr aou. Parske ou trouv la in afèr ékstraordinèr, imans, ke ou vé pa rant dedan. Mé si ou lès aou rant ladan, ou dékouv kisa ou lé. Kisa ou lé, sé la réalité. É la, out léspri lé kalm, parske ou lé an sinbioz avèk sak ou lé. La réalité é ou lé an sinbioz. É ou lé pa avèk in afèr ilizoir, ou lé avèk la réalité. Ou lé intègr, ou lé vré, out tèt i fé pa kour aou partou, out léspri lé kalm, lé silansié, dan la pé, dan la joi.